Hello guys, tabak sandra wai nugjang malia teman ke Christmas ni belai ne bizing thang ha deni sapta rong ke ne Christmas bu sok faijang ne engke belai ne bazar taj bung tong tak masa oro bising ang ani personal dogan khulagu horo salo ke ne restaurant no horo ke ne tahosina street food hor barta jora rok khulaw ngke belai khene bijing thang ha ani bangui jotto ani view baro isani rok jora no busi wei kisa an video na singlai di January ni singkene Christmas paidrong khene regular video solai thangkinai ta khene somoi phai ri khai ji somoi ri khamani ha belai bijing thang ha Bazar thangmaya mo lama bo khosi su borok ba lama bo si su borok ba ani bangai zotto ang mai kirung tongnai chini tipra hani tipra saro besibak ani video nai ku baiba zoton thanang nakar sanu onkene yang be bazar ke tak kande bai kande hul jagai tong siwaisi asu borok sa yang khamung sa yang tong khata Bazarong kamo lama mo khosi su borok ba dei deni saptarogo kisanirong no kono khonai lado khai kono nai bazarok thangmala angke asakhene bijing thangha hani bangai chini diprahani jekuno rebeti trokhai tabok tahosinai chini diprasangai Montri Chini Dabi Castrong Hai Motrong no kisang kotung malia je porok musung mani kok salai tong resting am deglia kam bek khai finai malai finin rok bai somoi krei hai tabok kisa mai chabai dro ngai hataro khe kisa nirok bai malai ne hi res khai tetui video sagman isi nai thokje phanang nang nirok ba important nang je phang mane jotton tak Christmas no ba je Christian khaine rokta sobra jisu asai mani salno manebu tabok chini Hindu wotong nai goria mela angtheng bote herokhe moto oro bising si mez ramosi borok khamsana di khamsang mani bising te wan sam khangde nogoro matcha sa wan sam khangkrei tamake matcha musung nai mystery ro matcha sa kring nai hung bukung bara sini ti prasana kosal mang ne Bazarong ke tabok pa lengkang kamu oleh wan sama salen do hai simin samang khaning ne ko bo masan